Halo bosku, kali ini kita akan memodifikasi mobil Nissan Livina menggunakan velg HSR Wheelring 16. Yang mau tahu proses lengkapnya, let's check it out. Kita lihat dulu tampilan mobil Nissan Livina ini sebelum kita modifikasi. Nah, ini velg original yang akan kita ganti dengan velg HSR. When you try best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming. Oke, kita copotin aja satu persatu. Let's go. Kalau sudah, kita ke proses selanjutnya bosku. Ini velg HSR yang kita gunakan. Untuk spesifikasi lengkapnya bisa lihat di bawah ini. Lanjut kita pasang bannya. Di proses ini kita harus hati-hati bosku, agar velg tetap aman tanpa tergores sedikitpun. Kita isi angin. Lanjut kita balancing. Kita isi nitrogen di angka 32 sampai 35. Oke, kita lanjut pasang ban dan velg yang sudah kita proses tadi. Let's go. Kalau sudah semua, jangan lupa kencangkan lagi baut-bautnya, supaya lebih aman. Habis itu kita semir sampai kinclong. Lalu kita pasang penutup doknya. Dan selesai bosku. Oke bosku, sampai di sini dulu video kali ini. Sampai ketemu di video saya selanjutnya, dan jangan lupa untuk tekan tombol like and subscribe-nya agar tidak ketinggalan updatean video dari kita. Terima kasih banyak. I will try to fix you.